Gini aja dah, ntar sore gue baru ke sono ya. Ya ntar, abis asaran dah. Ha, ya. Ya, waalaikumsalam. Ah, tenang aja lu, cegok sono. Lah, Cup, berhenti dulu sini. Lu ribet banget sih. Ini saya lagi buru-buru nih, ditungguin sama yang masak. Maksud gua kasih tauin biar lu kerja lu makin ringkes. Sini apa duduk? Ajarin apaan sih, Bang? Gua ngajarin lu biar kerja lu ringkes, ya gua jadi kagak ribet, gua nggak pegel ngeliat lu kerja jadinya. Bang, yang bawa barang saya, yang manggul-manggul saya. Ngapa abang yang pegel? Gua bukan pegel masalah bagaimana, Cup. Gua pegel ngeliat cara kerja lu. Jangan salahin saya, salahin lu si Ucok. Bang, tetangga minta beliin gas, saya beliin. Si Ucok yang punya warung kagak mau nganterin, gasnya saya panggul. Ditambahin sama roda beginian nih, rodanya saya seret-seret, gasnya saya panggul. Salah saya di mana, Bang? Niat saya kan baik. Cup, si Ucok kagak salah. Niatnya Ucok bagus. Buat ngeringanin lu bawa beginian, anterin ke rumah lu. Ya terus salahnya saya di mana? Kan ini udah mau saya anterin. Gini, Cup. Ini kan roda. Iya, tahu siapa yang bilang sepeda. Nah, lu tahu ini gas. Iya emang. Bawanya jangan rodanya lu seret, gasnya lu panggul. Ini gas lu taruh di atas roda. Lu bawa dah ke rumah lu. Nah, coba. Nih. Gini, rodanya sini. Nah, ini gasnya sini. Ya. Nah, saya bawa. Gini, benar juga ya. Kerjaan saya jadi enteng. Kadang-kadang sarannya bermanfaat juga. Makasih banyak ya, Bang. Kalau gitu saya pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selalu dah, Cup dah. Udah capek ngomong sama lu.